niryo shamba rya mbere rinini kw'isi. Rifatwa nk'ibihaha vya buri kiremwa muntu kuko umwuka duhumeka ufitaniye isano n'iri shamba. Ntirikeneye abanyezamu baricunga kuko ibirimwo nibo banyezamu badasanzwe. Ibiti birya abantu, ibiti bigendagenda. Ishamba butigera buca buri gihe buhora bwije. Riruta umugabane w'Uburayi umuserebanyi ugendera ku mazi hejuru. Igikeri gifise ubumara, ifi ifise umenga nkuba uteye ubwoba. Amoko y'ibiti miliyari 390 n'ibindi vyinshi. Iryo ni ishamba rya Amazon. Ndagusaba ukore subscribe wongere ufyonde kukazogera niho uzoza uraronka ubutumwa buruko dushizeko ikiganiro. Bahaye ikaze mw'isi y'ubumenyi n'amateka. Ubundi bwitwa Amazon Rainforest canke Amazon Jungle. Ni ishamba riri muri Amerika y'Amajepfo, rikora ku bihugu 9 arivyo: Brésil, Peru, Colombie, Venezuela, France, territoire yitwa Guyane, Suriname, Guyana, Bolivie na Equateur. Ariko nubwo biruko, igice kinini c'iri shamba kiri mu gihugu ca Brazil, kuko kirifiseko ibice 60%. Peru ibice 12%, Bolivie ibice 7 n'uduce 7%, Colombie ibice 7 n'agace kamwe kw'ijana, Venezuela ibice 6 n'agace kamwe kw'ijana, Guyana ibice 3 n'agace kamwe kw'ijana, Suriname ibice 2 n'uduce 5%, France territoire ya Guyane igice kimwe n'uduce 4%, hamwe na Equateur kirifiseko igice kimwe kw'ijana. Iri shamba rifise ubunini buyingayinga kilometero kare miliyoni 7. Kugira wumve neza ubunini bw'iri shamba, riruta umugabane w'Uburayi ukuyemo igihugu c'Ubufaransa conyene. Mw'ishamba rya Amazon habamwo abantu barenga miliyoni 30. Muri abo bigabuye mu bwoko 350, aho batunzwe no kuroba, ukurima no guhiga. Bamwe muri abo ntibazi ubundi buzima bwo hanze ya Amazon kuko ntibigera basohoka muri iryo shamba. Muri make ntibazi ko hari iyindi si ituweko n'abandi bantu, bibereyeho mu buzima butangaje bwo mw'ishamba. Abashakashatsi berekanye ko hari ibisigarira by'abantu boba barabayeho mu myaka 1200 hamwe n'1500. Aho hari imbere yuko abanyaburayi batangura kuja muri iryo shamba. Mbega ijambo Amazon ryatowe gute? Ijambo Amazon ryavuye mu ijambo ry'Ikigiriki Amazonas, risigura ingwanyi. Ni ijambo ryaturutse ku ntambara yagwanywe n'uwitwa Francesco Doriana, aho yagwana n'ubwoko bw'abitwa Abatapuazi. Abo bari batuye muri ako gace n'ubu baracariyo. Francesco yakomoka muri Espanye, yitavye Imana ku myaka 34 y'amavuko. Iyo ntambara yaramenyekanye ku isi yose, kuva ico gihe niho haciye hitwa Amazon biturutse ko ako gace kabereyemo iyo ntambara. Niga amatwi ndakubwire bimwe mu bidasanzwe bigize rino shamba. Rifise amoko y'ibiti miliyari 390. Ayo moko akagira ibiti birenga tiriyoni 290. Muri iryo shamba ridasanzwe hongera hakabamwo amoko y'ibikoko 16,000. Byumvikane ko hari mu bwoko bwinshi bw'ibikoko jewe nawe tutarigera tubona. Bivanye n'ubwinshi bw'ibiti burigize, ibaze ko hari ibice vyinshi udashobora gutandukanya umurango n'ijoro. Iyumvire nawe ahantu imvura ishobora kugwa iminota 10 ata mutonyi urashika hasi. Igice kimwe kw'ijana c'izuba nico gishobora gucengetera kigashika hasi mw'iryo shamba. Nawe ndumva aho hantu ukuntu hameze, ni mw'ijoro ry'icuraburindi.
ni ishamba ry'umwijima. Amazoni ifise ibintu byinshi bitangaje. Aha twovuga umugezi udasanzwe utembamwo amazi ashushe kuri dogere Celsius 93. Uramutse uciye iruhande yawo vyonyene utangura kubintuguta, ivyuya bikakurenga. Ibikoko biba muri iryo shamba iyo vyihaye kwegera uwo mugezi bikamara umwanya munini, usanga vyapfuye kubera umwuka ushushe uvamwo. Mbandanije ku bikoko, tuhasanga ibikoko vyo mu mazi, ivy'imusozi, bimwe bigira ubugome bukabije. Aho tuwovuga nk'ingona yitwa Black Caiman, ishobora kugendera ku muvuduko w'ibirometero 48 kw'isaha, iri mu mazi. Ipima ibiro 1100, igapima imetero 7 na santimetero 7. Iyo ngona ntisanzwe, bivanye n'ingene isa, irakunze kurya abatwi iyo bagiye guhiga kuko ntiboneka. Iyo inyegeje yagiye guhiga biragorana kuyibona, mwijoro no ku murango hose iba yirabura tsiritsiri. Ifise amenyo maremare akarishe nk'urwembe, amaso atukura cane, ashobora kubona ibintu biri ku metero 500. Ifi yitwa vampire fish ni ifi ntoya ariko ifise ubumara budasanzwe. Tekereza, ifi ishobora kwica barene. Ukuntu ibigenza, iranunuza ubumara bwayo bukinjira indani. Kuyiraba vyonyene ingene imeze ubwayo biteye ubwoba. Nta handi hantu woyisanga kw'isi nzima atari mu migezi ya Amazon. Ntabwo ariyo fi yonyene idasanzwe dusanga muri uyo mugezi. Electric eel canke aiguille électrique mu gifaransa, ipima ibiro 21 n'imetero 2 na santimetero 5. Ikintu gitangaje rero ni ifi ifise umuyagankuba mu mubiri wayo ungana na volte 860. Niwumva uwo muyagankuba irekura ukuntu ungana. Umuserebanyi wahawe akazina ka Jesus Lizard. Egome bawuhaye akazina ka Yesu Mukiza kuko niwo muntu wenyene yashoboye kugendagenda ku mazi hejuru. Uyu muserebanyi rero nawo ufise ubushobozi bwo kugendagenda ku mazi, ufise umuvuduko ungana na kilometero 10 kw'isaha. Uyuwo ushobora guhagarara ku maguru kujya k'umuntu, urambuka inzuzi n'inzuzi utigeze wibira mu mazi. Ibikeri bimeze nk'ikirahuri canke ikiyo, ni igikeri iyo kiravye ubona ibice vyose bikigize vyo mu nda, ukabona n'ivyo cafunguye vyose. Inyoni iri mu bwoko bw'ibihuna, kimwe kera bavuga yuko urugo kivugiyeko haba hazopfa umuntu. Iyo potu aho ibereye idasanzwe, ku murango yirwa yiryamiye, maze bumaze guhwibira igatangura gukora akazi kayo ko guhiga ijoro ryose. Ikindi kidasanzwe mu kororoka, iti rigi rimwe ryonyene. Iryo rigi zirirarira ari zibiri, ingabo n'ingore zikagenda zirarisimburanako mpaka habonetse umuswi. Ku murango ni nka kurya bakubwira umuzi w'ibuye ntiwopfa wayibonye. Nta handi hantu woyibona atari mw'ishamba rya Amazon. Habonekamo kandi inzoka rutura yitwa anaconda. Iyo ni kandundura tuyisanga mu migezi yo muri iryo shamba. Bivugwa ko ubwo bwoko bwatanguye kuboneka ku isi mu myaka 1000 iheze. Ni inzoka zitagira ubumara ariko abantu benshi barazitinya kubera ukuntu usanga ari zinini cyane. Anaconda ikuze ishobora gupima ibiro 250 n'uburebure bw'imetero 10. Iraniga, ikinize kikabura umwuka. Hariyo ibitangurirwa vyitwa Goliath Bird Eater. Muri Bible havugwa inkuru ya Goliath na Dawidi, ikavuga ko Goliath yari umugabo w'igihanyaswa yarateye ubwoba. Rero nico gitangurirwa ni Goliath wo muri Amazon. Utundi dutangurirwa imbere y'ico Goliath tuboneka nk'utwana. Ico nico gitangurirwa ca mbere kinini ku isi, ntigisanzwe kuko nikirya amasazi canke ubunyegeri. Iginyoni nico gituma mu mazina yaco harimwo inyoni bird. Iri shamba ryongera rikarangwa nk'ibikeri bifise ubumara budasanzwe. Ni ibikeri bifise amabara y'ubwoko bwose, ayera, ayirabura, umuhondo, icatsi kibisi, ubururu, iritukura n'ayandi menshi. Ikico iyo kikuriye mu kanya ko guhumvya ubupfuye,
mu gihe utaronse urukingo rwihuse. Ubumara bwaco bwagiye burakoreshwa mu ntambara zo muri Colombia, aho bafata ubumara bwaco bakabusiga ku mwami, bawukoresha mu minota mike cyane waba upfuye. Hari n'ibikoko bigiye bitandukanye nka cobra, jaguar, lion, tiger, ibiti birya abantu. Umugezi Amazon River niwo wa kabiri munini ku isi inyuma ya Nile. Tugarutse ko ivyo biti vyitwa arbre carnivore, ibi bifise ubushobozi bwo kurya umuntu canke igikoko. Iyo ikinyabuzima ico cose cegereye bino biti, ibishishwa vyaco birasama bikakimira ico kinyabuzima. Mbere abantu bavyita ibikoko mu bindi kuko biratangaje cane. Ibindi biti kandi bigendagenda kurya kw'abantu, nubwo vyo bigenda buke buke vyitwa walking palms. Ibi bimera imizi miremire iyo bifasha kugenda, aho gisize uyu munsi ejo siho gisanga. Habonekamo kandi ivyatsi bigaragara hejuru y'amazi vyitwa Victoria Amazonica. Ni ivyatsi bimeze nk'isafuriya canke ipani igiteka umurete. Ibi bireremba ku mazi ku buryo ushatse kuvyicarako wovyisharako bikagutwara kurya k'ubwato. Nta handi wobisanga atari mu migezi ya Amazon. Ngivyo ivyo mushobora kumenya kw'ishamba rya Amazon Rainforest, ishamba ry'imvura. Tuzoza turafata umwanya tuvuge ku gikoko kimwe kimwe nk'ivyo twavuze hejuru, tukiva imuzi n'umuzingo kugira ngo kimenye tubabwire ubudasanzwe bwa buri kimwe cose. Mwakoze kubana natwe, tugusaba ukore subscribe, wongere ufyonde ukazogera niho tuzuraronka ubutumwa buri uko dushizeho ikiganiro. Jewe ndi Onezime Niyomwungere ni akagaruka.